nang·ni segipamingna ra·ebajok, na·a angni ka·sachakko nikja, nang·ni segipamingna iake jangtangaibo, na·a angni segipana nang·ko kenchime agane, nang·ni segipamingna jangtangaibo ne? Ia, ino kore. Chola ba·ra gimikkona ra·aibo. Unigimin nang·ko kena man·joka, maina na·a bimingan siakmajok. Iangbo, don. Ia, ino. Bitchima, dada chingni angade bagan chona mene. Nimna cha te, sosobo, tauni jokong cha chini nimna, intak mantane. Atera, angni ateko nang ratene? Matdama matching ba. Wala nanggen be. Wala nanggen knabe. Nimna, nogo tongtong roimna, cha chini timna, tongsabone? Teba matcha, dale jek bachelete no. Bagan chana nimna noko rosobone? Cha chini ti bagan chiguna. Gui bagan oroke okuna. Ba, dal·bea bagan rokna. Dal·kan. Dal·benga. Ora, ebone indokan te matcha. Chiri imna, indokanna. Ai, no. Bok kri dal·benga. Chaba chiniba donam, angni buri berapa kuja. Chiri nama no. Nama no. Ini yang harus. Ayau, neng·a, bagan oba, dakpile bagan dikjok. Saksan orang dakpile ding·e, eba neng·a, eba neng·a. Angna churitini. Ina skenga ram dakpile chiba dongja, bagano chipa. China silok. Katamar kuja. Sabar ja, chiniba dongja. Chin dongja? Oe. Ai, ami jama kijing ra bonjok. Kijingni ra·bagipa bonjok, dongjajok. Aya. De, sandini ami ratai pora. Ami ken, chiniba dongja. Cha bijakba dongja. Dakpile bagan ua neng·a. Maigir, maigi chamung hurtun. Suta sandini ami ratai suna banara. Chini dongja bani ke sandigen. Sandi dao nian, sandini ami ratai. An takin kisan, takin na. Bajar na ya. Mai, mai dongja bajar. Ai, angen kurus kana. Nini? Chiniba dongja, me·su samjakba dongja, maike suna. Dongja. Dalirangba dongja. Aya, ado angen bajar. Nara. Dakpile chini dongoba dongja, na chini dongoya. Na tolengasa. Na ang na. Gisik nangja, aro chanchija, na gipin me·san pisa na chanchina konde. Rikaba dongja. Jode mana chini dongo, chini dongja tolengjok. Nara chonang achimbang na, anga dakpile bagan chila, bagan oimona neng·e ibajok charna ska la chakoba, nangna kurus, chako chini kurti na chonang achim. Na gipin me·sa na nanga. Anga rimang man·aigen. Jamano, tangsaode. Nigi mona. Jaode anga ringna skongba dokan chingaigenok, dokan anggen dao anga. Mai dongja. Me·su samjakba dongja, nirami ra·bai. Do dongaigen, anga da pandi ra·aigen, kata chiko. Nimna. Nade. Anga nangko ma·sia. Angni kosako gipin na sekni anga sangsinga jaman rimang man·aigen ne, nangko. Gipinkoba mitchaja. Oe, man·aigen. Samong aigen dokode ne. Dao bajar le·anggen, nangni nanga kek konga ra·bagen. Ok, chima. Bajar le·na ingani mona. Tangka gongsa dongjok, nango dongo dongja. Angoba 1000 jok, na·an ringe cha·e galaia jokna, tangka dongoba. Oe, angaba. Ringe cha·e ringoba. Anta ringe cha·enga, ne mona. Ian tangka dongdang nangko anga dalrang ra. Nanga nandako ra koros nanga kun ra·bagende. 1000 jok. Tangka donggipa ba. 1000 jok tangka be ia. Ringe cha·e galbana be. Me·su samjak ra·babo. Galba jobang aba. Dal dongja, to dongja, gimik a·bri·sakan dongjajok. Chini chapat gimikan. Oh. Ringe galbana be. Anga ringba jao, maija raba. Ringba jao, ringba jao. Achi amo sara. Oi, noko bosturang cha chini dongja, na·a dongja, rani binga bai. Oh. Am, am, am. Bodi angbo. Apa, bostu kusta kuna. Oh, namjok ye dokan yang ye. Oh, jikgipana phone ka·gen. Ia chance to. malikba donga, dongjagenma. Donga dia. Angna buride, atia. Oh, da·al vacation tini. Aia, chongipako naibo ne. Ata. Ata naibo. Dinosaur. Nigimna saja dongakonba. Donga. Nigimin pone. Nigimna biskut sepsa on·e pone. Galako. Iko lebih tak lebih tak lebih tak lebih. Bisa. Ia chingin ru. Nade. Nigimna patong jok isape nibo ne. Ong·anok ya, isape nibo patong jok. Ian ong·anok de. Isape nibo. Nigimna angna. Oh, sigaret pongsa na, sigaret pongsa ni. Sigaret pongsa ni, sigaret. Pongsa gongba dakone, gongba dakone. Bang·e dongjawa. Eish. Tangkaming dongja, tangkaming. Chagni sonta ya. Sasa ko gongjok. Sa ong·a pada. Ude, ong·ajokonba. Ude, hai kora sing bune. Ong·ajokonba. Aia, phone ka·atengjok. Hello. Hello. Oh. Noko. Nomil da·nang? Na·ara? Oh. Na·a? Oh. Maiko? Nomil we? Oh, man·aigenba? Basako? Man·aigen. De. Cuma ia koros ka·bajok. Mairangko ra·bajok? Ia biskut mangtiko ra·bajok ong·ade. Aia, nangkora na·kam jal·ikkoba aganatachimde, me·suba dongjani bina. Na·kam jal·ik, alu rasong palgipa dokan sikba. Nang·ni tol·gipa ringe cha·e buere. Anga ringjaba. Anga basako gipinko nika donga. Sala. Anga gipinko nika dongjaba. Biskut ming mai ming kora mai dake cha·gnok. An·chingde da·alde ringa gnok cha·e gnok mamungan dongja. Na·kam jal·ikba dongja, maiba dongja. Phone-ba so ka·atenga bai. Hello. Hoe, dada donga. Hoe, dada donga. Dada? Ande. Chibi ira mama ni cha ka·atene. Nokon. Na, tango re·ang nam·achim. Meka? 1 baji, man·aigenba. Knaiama? Na·ara samang dakpile golpoenga, bijongenga. Salang salang kiri mamanenga, salang golpoenga na·ara. Ia mijaoni mane angko dongmi dongmi phone ka·enga waloba saloba. Nangko anga samang golpoenga, ripeng ska baji ska golpoenga. Nina nang·ni phone ka samang samang golpoenga, nisangna. Sa anga phone check ka·e nikuna. Anga nangko mamanaigen. Samang golpoenga, samang golpoja, mamanaigen nangko anga. Ado nigen, samang golpoenga, samang bijongenga, nangko mamanaigen. Anga nigen, nangko anga mamanjoma nigene. Oh, ia mandiming golpoenga. Ia ripeng ska da·na? Mai rikengska? O, na·a pangna pangna ia mande golpoesa angkode namnenge ra·enga. Cha chini on·oba dangdike on·jaenga. Mi songoba mikoba dangdike on·jaenga. Ita bagano nanga neng·e neng·e be cha chiniko nangna rike on·ja, cha chini on·ja. Na mairako mande, nang·ko dal·a melagen. Nang kimaba kimjaoba sakgni kimgrikna nanggen, ade nang·kode matchote dongen. Melagen, dal·a melagen. Dal·a mela chong·motgene. Dongmaba noko dongama, dongjagenma. Nangnan bide, asi chakna gongrongaha, ruami rona gongrongaha. Nokma. O nokma. O nokma. Mana ia? Angade, ia angni jikgipani gimin nang·ona re·bachim. Nang·ni jikgipani gimin? Oe. Mataka? Angni jikgipara, angni bajal chiango. Ia gipin mandemung me·asam golposoro. Dode, angni char kanagano britja. Ina dode, biko angni apsan dongmitingon phone ka·a, gipin me·asa. Noksamchi kate golpoa. Ina noksamchi ainora gipin me·asani golpoako phone record-onga rimamana. Phone record-ko. Ina dode biko melageni mingna. Anga biko agana dode melana me biko. Nanga dode gimiknan aganjok, songnokni mande gimiknan. Dode na·ade angming imna dal·en kamko matchotgen. Mela imna bia angko kimonoba, ua bini da·o mikchapo kimkanoba. Dode bia hajok. Kamni kamengo, ayo. Adu, adu, situnga bindai. Wadin situba, hai nokma dal·de, chinga jok angni nok, angni kamna. Kamni somairang man·dik, man·saya pau. Dal·de, anga biko dontel jaoro. Nana dal·de, nang·ona nokmana iba sangai jok. Hai bo nokdi, yari bo. Oe. Adu kam kamung ya, adu situng jua, situng ya, nok namja jok. Ina jua situng muai. Oe. Hai. Mana donjen ko donjaba? Kau bate. Mani kon bate? Angade angni jikgipani me·asamung phone ka·arangko mikchapenga bate taia. Ya, yang tu. Kami si babo. Mari mari sakata. Jikgipade. Nang·kode bate ka·engana. Sakgipin me·asamona mikchaengana de. Oe. Sabibema? Sabibe, oe. Acha, na nang·ni mikchapoko ra·genma? Ra·gen, ma ra·jawa? Ra·gen ade. Ra·gen? Oe. Nang·ni jikgipade bini mikchapoko ra·gen nokna. Na·ara ba·raken? Maikan ra·ikan bini namnikako. Angade bia bini sikako niaigen. Na watu na na rio. Watu na nok. Nang·ni jikgipade nang·kon ra·e nokna. Icham gita adana jokna. Ade ra·jawa. Mano bade nomilnisa bikode mikchachim. Nomilni ha. Oe. Nichikma ode. Na·song phone ko ma·sijani. Ra·jawa ade nichikma ode. Ra·na nangno danang. Thikbade nang·kode ra·e nokna ba. Ani mikchakba nang·kode ra·jano ana. Ade ra·aigen. Ra·aigen. Oe. Nokode nang·ni sekba okam singse nanga. Ede, bini mikchapko ra·e nona. Ra·e kana jok anga watu naigen. Watu nona. Nokode anga, nokode roken biong je chiba ketang. Nang·ni mikchakbade nang·kon kemai nokna. Segipa, namnikjang ode rimai gnok, maina indin galmek mek loss ong·a rimai re. Na, nang·ni segipa mangan ra·e jok, nang·ni ka·sachakna mikcha, nang·ni segipa mangan ra·e jok, na, nang·ni segipa na, nang·ko kimchini agane, nang·ni segipa mangan jang bune. Yang ai nok re. Sola bara gemuk na ra yang ai. Uni ma nang·ko kina manjoka, mana na, di mangan yak manjok. Yang bo don. Yang ai nok.